Aquí tenemos a los que ya están partiendo. Se me asusta, porque la leña está rebotando hasta los lugares más recónditos del campamento. Los tomates, las cebollas están siendo picadas por nuestros conquistadores y la fogata se está preparando, una fogata de estrella. Pero acomódalo bien, que quede bien La fogata tipo cruz. Eso, acomódalo ahí. Nuestros conquistadores la están fabricando.